Kei te taiopenga pukapuka ki Frankfurt, Tiamani, ētahi o ngā kaituhi, kaiwhakaputa pukapuka Māori i tēnei wā nei. Koinei te taiopenga pukapuka nui rawa o te ao. Ā, tērā ētahi pukapuka Māori te whakatiamanitia rā, kia ora anō ai ngā pukapuka reo Tiamani i tahuna rā e te rōpū Nāti i te wā o te Pakanga Tuarua o te Ao. He huihuinga mō te hunga kōunga ki te tuhituhi pukapuka. Tēnā koe. Mai nā tuhituhi ka taea te whakapikitia, te whakaari hoki i tō hītori. E whakaatu ki te, ki ngā tāngata ka tae ake ki tēnei o ngā huihuinga nui, ā, ngā āhuatanga e pā ana ki a Ngāi Tāua te iwi Māori. Ko te huihuinga pūrākau nunui rawa atu puta noa i te ao tēnei. I tēnei tau, ko Aotearoa te manuhiri whakamanawa. He 60 nā pukapuka a nā kaituhi ka kitea ki konei. Kei reira anō hoki nā tuhituhi a ēnei o te iwi Māori. Ko te whāinga paetae, ko te whakatiamana i nā tuhituhi. He aha te mea nui o te ao? He tangata, he tangata, he tangata. I roto i te Pakanga Tuarua, ko te Nazism tērā, I whakakorehia wā rātou nā waiata, wā rātou nā kōrero. Nā, ko tērā tētahi o nā āhuatanga ka hiahia e, e, e ngā tāngata o Tiamana ki te, ki te whai haere, me pēhea te whakaara, ki te whakahoki mai wērā o ngā āhuatanga. Tāpiri atu ki tērā ko te mātārae i Ōrehu, ka tū hei pou whakakite i nā mahi toi a te iwi Māori. Neke atu i te $6 miriona tāra te pūtea hei tuku i nā kaituhi mema pāremata me ā rātou kaimahi, nā rōpū tāpoi, pakihi, hīnoni hoki. Ko te kanohi Māori, ka kōrero mō ngā kaupapa Māori mō te āhua o tāua, te iwi taketake o tēnei o ngā papa whenua. Kei roto i te whai ihi o tēnei hui ka whānui rawa atu te kitea o nā kōrero mai nā whārangi o te iwi Māori. Tini Molyneux, Te Karere. Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki tēnei take, kei Te Whanganui-ā-Tara a Brian Morris o te umanga tā pukapuka o Huia. Tēnā koe e te tuakana. Kia ora rā Scotty, e ana koe? He pē, pai ana, pai ana. He pēhea nei te nui o tēnei taiopenga pukapuka nei ki Frankfurt ki ngā kaituhi pukapuka Māori, e hoa? Ā, mō ngā mea kua whakaputa kōrero rātou, ā rātou kōrero, ā, he mea whai take ki a rātou, ā, ko te mea hoki, koirā te titiro a ngā tāngata i roto i te taha tauhokohoko, ā, me kia tāia ō kōrero, ā, me te whiwhi i ētahi tohu kaituhi, ā, mā reira, ā, ka puta tonu, ā, koe ki te ao, me kī. Ngā pukapuka e tuhia ana mō tātou te iwi Māori i tēnei wā nei, he pēhea nei tā koutou, tā koutou o ngā umanga tā pukapuka whakamana i te tika o ngā kōrero o roto? Āe, mō mātou o Huia, ā, i roto pea i ngā 20 tau, e toru noa iho pea ngā pukapuka kua tuhia ki te, he tangata Pākehā te kaituhi, ā, mō aua pukapuka rā, Nā ngā iwi tonu i tohu i aua tangata māna ngā kōrero e tuhi. Engari i ēnei wā, he nui tonu ngā kaituhi Māori me kī kei te puta mai, ā, ko rātou hoki i roto i ngā whare wānanga, ā, kei te whai rātou i ērā tikanga whakaputa kōrero, ā, me ngā, kua, kua kaha mai hoki te iwi ngā iwi ki te titiro ki a rātou ake, mā rātou anō ā rātou ake kōrero e whakaputa. Mō ētahi atu whare tā pukapuka, ā, tērā pea he kōrero anō, engari koinā ngā tikanga kei te whāia e mātou. Kei te tauawhi a Huia i ngā e-pukapuka me ngā momo hangarau o te wā e puta rangiwhāwhā atu ai ngā pukapuka Māori ki te marea. Āe, āe, ko, kua, kua whāia e mātou, ā, me kī rā, Ko te tānga kōrero kei tōna takoto, momo takotoranga, nē, ko te e-pukapuka nei, he momo takotoranga noa iho, nā reira, kei te whāia e mātou, ā mātou pukapuka hou katoa kei te puta mā tērā huarahi ināianei. Engari, ā, mā te whiwhi taputapu anō ka taea e te tangata, ā, hari te mea, ā, kua huri mai a Ngāi Māori ki tērā āhuatanga, engari, kei tāwāhi, koirā te hiahia o ētahi o ngā tāngata, ā, he māmā ake pea tērā ki a rātou i te kawe haere i ngā pukapuka nei, nā reira, kua huri atu mātou ki te whai i tērā huarahi, āe. Ka rawe Brian, pai te korero ki a koe i tēnei wā, ngā mihi nui ki a koe. Āe, ki a koe hoki.